Rasinja aklamalong kepado ponji ZKYF ahut tekelangjun fashion show kepado ponji aphan kachesi. Ingdeng thongke braisi havar karbi risonim so rongaje ketalonji aphan langpher karbi jutang aklamalong kisi kedang pen kepangcheng. Manja mohong di jua hospital adung national highway kung PHE alang-alang pong kivak plot ajok lang chonphun. Karbi ang long life Karbi Prime Time abirta ang ton pen arju panikta. Karbi Cultural Society tekilang jun jutang asong ahin pen ke patir pipon rasinja aklam dong muka kalong ke pado ponji ingdeng thongke braisi Karbi risonimso rongaji ahut Aningkan vangason si pininglet hota nurak klabahin pen patir pipon si Miss Tekelangjun Fashion Show kacepati kepado ponji aphan cisik cedang pon bomlo. Kevangji prenipai ingkora hini pen ingkora porni ni thoma parman Tekelangjun KCS hin pen patir pipon si dongmukak rasinja klamalong ingdeng thongke praisi havar karbi risonim sorongaji paman ponpo. Bangso hut nurak klabahin penstami Miss Tekelangjun Karbi Traditional Fashion Show kachipati padu ponji aphan cisik cedang pon bomlo. Miss Tekelangjun Karbi Traditional Fashion Show kachipati dunlongji aphan men kache thabalo mate form ke pbirti akulat dong muka kalongsi long ponpo. Lapen kachipati dunlongji arta laki ningkan krip hopen ningkaning korap ho arta atumang bongsi chipati dunlong choji. Bangso form kipi kepadusia ni lagi prenipai kretroxia ni ansi patik ponlo. Sonsi labangso traditional fashion show kachepati aronatang formalongsi angton alam the tami long pon thupo. Miss Tekelangjun ke hayanong e tangka suri krip ho first runners up aphan suri cap second runners up atumaphan suri troxy lapen anparta Miss photogenic aphan suri ke thom best ramp walk Suriket Home, Best Costume, Suriket Home, Penkedanglok, Miss Popularity and Social Media, Miss Beautiful Skin, Miss Glamorous Look, Miss Fashion Icon, Miss Beautiful Smile, Miss Beautiful Hair, Penkedanglok, Miss Extraordinary Anong Isitami, Pipa Jirponji. Tekelangjun Karbi Traditional Fashion Show, Aputak, Klardakalam Tekelong Jiapan, Last Screen along Kepaklang Pon, Mobile number 7896 373489 Kalite 8638048703 Lapen 9365590534 along Kahumri Jiapan Pachini Pon. Engke penenga ke nilitum ako continue po se nilitum pini form ke lonslo kasi kada ove a participant doan la fashion show ani kahangatum nalitum penenga sengkan afan form bangke dokmuka pbirti kwa dukan longji labangso dukan ke aban one sof adung alo lasi kadok we hadak form nanga cekalek fansi chunri lo dongmuka pen samsing inti karbing long life asontin akhaya longta jutang hello ke the nailo Jutang penajoksi khaya phan chini ponji laso tengpen Karbi Cultural Society hin pen matha ponsi kidamtang pinnangan apor hut pen youth festival talon pondet pen aphi puthot zonal Karbi youth festival paman ponthulo laso tengsi langpher hawara mai lapen tirika mamai lapen asan chomti na tuma hin pen dode sangsi pin pen kachipaduk penajok ingdeng thongke braisi hawar Karbi risonimso rongaje ketalon ponji aphan Kikim kerang non an pan trok nerkep an tang pon tang lupusi nang pachini pon. Langpher jutang aklamalong ingdeng thongke braisi Karbi risonimso rongaje zonal festival prenipai inkoraisi pen inkora plia farman ke paman ponji aphan hawaramai tirika mamai lapen sanchom amayatum an do desang sipen aliralon pen ke paman ponji aphan kachisik padopon. Tirika mamai atuma hin pen nang ke pachini dona tengke Aningkan vangason kali pining ke langpher hawar Karbi risonim sorongaje ke talon ponalong prek check
theklong ji puta langpher zonal ahawar amai phupen nang pachini dun Nilutum la tirika mamai le pen hawara mai chingru pet pen nilutum jitu kama thapon ala magala pura aninkan wang pen don daktar lang sulong sa me golden jubilee setalin ka sudu ponji lasi ladak non le tu hawar along itu zonal festival laso ki bi pon da militum un anke paprek pon jegi phanse nilutum ta jisi ketang pon ma la tirika mai long kapre ka sanchom tu isame bethang asayang de ya sangat nang ya sanchom la pen de la chorana sanchom la pen de la luki mo sanchom do an la be anar pong tu isame alang nitum apan arpu pia teng pen chekem tempon red lo la so teng pen kichun sikong lo Puluni pen dir chuna rongpi carbing long live Ajara sonta ke claim ke chenga hu jongsi claim pa me mate kanoroma son en pute ajir kiding dun dedeji la son si di phurong so piang kang arat ki junji aphan ke pon I alang pong kang bobajok krong plia towar langroi chemande son si patumi preni phai krisiani arnikang sam por phai phora achidim apor malom manza dhonsiri constituency ka parlo mohongdi jwa hospital adung national highway kung PHE alang pong kipip tekang men kirak dak pena jok lang chon phun adung ke do ara ratum ke thana tengke labangso alang pong akinisi nang kipip ke non si cheklojoni anverlang pusi nang pachini dun lapen labangso langkang bob maduda thekdun longle koson loni ingbob dera phisi adung arai ara ratum sitami ke thekdun long pusi birta long pong non namat ke badua department atum ta humri dam delang দিন হল এটু বনোৱা এটু বনোৱাই থাকোতে আপোনাৰ গাঁও ৰাইজে দেখি পাইছিলে নেকি হা ঘৰ নাছিলে আচ্ছা পানী দিয়াটো কিমান ফুলনি পেন্দিৰ চুনা ৰংপি কাৰ্বিং লং লাই Awareness program on human trafficking lapen addiction po athipi ke en ponsi ingdeng pho pinso lapen soarlo football tournament at potaro rong pathu aklamalong ke pathu kibi pon pini angdung kiti pathu pontanglo kidamtang preni phai kreisiarni upper dokmuka at potaro arong pathu aklamalong community health development program baptist christian hospital tejpur atum pen kachipatu pipon ingdeng pho Autumn Men and Women Football Running Tournament cum Awareness Program on Human Trafficking lapen Addiction po amen ki earpon bangso ke pathu pini angdung kiti pathu pon tanglo bangso angdung kiti ke pathu pon amai long sarun hanse lapen sangpi jirbon kilingpi atumsi chari pon along aluhiaman pen nangkache tong dunatum lake Managing Director BCH Tejpur Dr. Asole Charles lapen Project Manager CHDP William Songge ratum chetong dun anparta upper dokmuka Baptist Church along pastor Ananda Tokpi abarin NKBA amai phu Joseph Hanse atum pen kedang lok pinangan man peng kedo bang phu abang piatum chetong dun ringti bangso angdung kiti ke pathu ponalong kachetong dun aluhi ahin pen lam theke jai ponahut football ke pathu pen okpran kemi kilong unalam the ardido chot pen than thikang lapen rakia hormu pen kachepajok heijia puthak lapen arta kawi pen penan kedo piso ke en pen kisung kachetong nanga puthak setami ardi dojo pen thanpon pini bangso angdung kiti ke pathualong pinso tum laki oveching thor FC lapen obsidian FC atumang bongsi pathu ponlo ke pathu bom apor hut oveching thor FC atum ke thek muchora jok 10 goal pen chepahai ponlo lapen sorlo atum ke pathu pon laki hidi bonglong FC lapen Kasa FCC Dipo atum ke pathu ponahut hidi bonglong atum 10 goal pen chepahai ponlo and so we through this tournament we want to create awareness that stay away from drugs, stay away from alcohol, stay away from tobacco, keep yourself healthy, get involved in sports and stay healthy. Also we would like to create awareness that there are people with disabilities among all of us in each society, and we want to make the public aware that they are like us, they also have emotions. Dong muka pen sem sing inti carbing long life
Pini KAL Prime Time berta ke lapan si kang ton poniklo.